سلام les filles، صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. جبتكم une nouvelle vidéo، ça fait longtemps ما بنتش، donc حبيت نوري لكم كاع واش شريت اليوم، plus كاين des trucs حطيتهم في congélateur comme des nuggets de poulet halal bien sûr etc pimenté، حطيتهم كامل في le congèle parce que هذا وين لحقنا ودرنا un petit trajet يعني، donc c'est pour ça que حطيت كلش à l'avance. Donc اليوم تشهينا اليوم pastèque، جبنا la moitié تاع la pastèque. خديت تانيت cheddar pour les hamburgers، du cheddar ou pour les croque-monsieur، peu importe. خديت هادوما كامل. خديت تانيت زبدة اوميغا 3 شريناها من Netto. خدينا تانيت des pansements، même انا نتبليسا très très souvent، c'est pour ça que voilà. وخدينا تانيت، باش اذا تعرفوا في الجزائر normalement كاين كلش في الجزائر، les cracottes au chocolat لقيناهم برومو، خدينا 6، c'est en promo. خديت تاني كراجلي، شرينا له déo، plus هذا M&M، plus un stick. وخدينا تاني des saucissons حلال، انا ما نحبوش ما ناكلوش، mais mes enfants راجلي يحبوه، des saucissons turcs حلال. Je sais pas اذا تعرفوهم اذا كاين في الجزائر، je crois pas trop، بالك هذا ça marche pas trop parce que انا j'aime pas، ça me fait rappeler الحلوف. شرينا des pains au chocolat، ça aide مع رمضان et tout باش ما نطيبش بزاف وما نعياش بزاف، voilà. خديت تاني mes enfants des pingouins au chocolat، des Kinder Pingui، voilà. خديت des chorizo aussi حلال، انا ما شفيتش في الجزائر كاين هادوما، انايا كي كنت عايشه تماك franchement ما شفيتش. خديت لهم تانيك des Barbapapa super sucrés quand même هاديه، je vous la déconseille mais bon، تعرفوا دراري صغار يحبوا. خدينا تاني du fromage de chèvre، انا ما نحبوش بزاف كي يكون fort، j'aime pas، mais اذا كان ماشي fort y a pas de problème. خديت تاني des petits suisses، des petits filos. خدينا تاني un gros pot la marque Netto 0%. خدينا deux gros pots، voilà، deux gros pots، voilà، fromage nature. خدينا le pain burger. Franchement نقدر نطيب، y a pas de problème، mais des fois vraiment لا اله الا الله محمد رسول الله، نعيا بزاف ولا غير نعيا. خدينا تانيك، c'était en promo Kiri، Netto Kiri داروا des promos 2 euros et quelques les 24، donc j'ai profité de l'occasion، même j'aurais dû prendre plus، deux grosses boîtes. خديت des raviolis halal parce que des moments des mes enfants مازالهم صغار ما يديروش رمضان، donc ما يصوموش، donc ديت لهم des raviolis. ما قلت لكم هادو ما يديروا لي يا ربي شهرين شهرين، كي نكونوا voilà مزروبين و aller وكون رحنا quelque part ولا نخفوا شويه و voilà بالزربه vite fait. شريت هادو تاني كيحبوهم بناتي، franchement يحبوا هادي plus que les fruits normal parce que فيهم شويه sucre، quoique c'est écrit. Non، ما ديتش وحده allégée، c'était allégé، j'aurais dû ندي allégé، ديت تاع مشمش. خديت لهم تاني Heinz ketchup، هادي la sauce bourguignonne، راجلي يحبها انا ما نحبهاش، la marque Netto. ما حبيتش ندير les marques parce que ça sert à rien du tout، pour moi ça sert à rien، c'est la même chose. خدينا تانيك cornichons و les pots de yaourt، voilà، on a pris deux. J'espère برك تخرج bien la caméra، راني بوجي جبتها شويه، donc voilà. درت les olives aux anchois je crois، et voilà، aux anchois، انا ما نحبهمش بزاف. خديت، لقيت واحد الحانوت مروكي، لقيت sole سمن، franchement مت بالفرحه، مت مت بالفرحه، j'adore. نديرو فيه طعام صافي، شحال ريحه البلاد دابا، كان متوحشه بزاف الجزائر، donc j'ai hâte، j'ai hâte. حاشاكم ديت sac poubelle. ديت هدايا كوجا كاشير volaille تركي، normalement c'est turc، je sais pas. وهنا تاني خدت Délice d'Ange، la marque Netto، كيما les Caprice des Dieux، Caprice d'Ange et cetera. ولقيت تاني هادي، c'est la première fois اللي حندوقها، Aquafine extra. لقيت ديت pastèque parce que jamais jamais دقتها، jamais. خديتها بشحال؟ 1 اورو، 1 اورو 60، voilà. خدا تانيك sauce samouraï. خدينا le pain de mie، خدينا les trucs d'entretien، voilà، des éponges Ajax، شريت un acheté un gratuit ou à moitié prix، je me rappelle pas. لقيت jus Rami، يا يما jus Rami شهيتو بزاف. خدينا Fanta orange. ديت تانيك des épices، اه سمع تشوف عملك les épices. خديت des épices pul biber, je sais pas c'est quoi, c'est turc, mais جربي لي يديروها في ادانا et tout. الناس اللي عايشين في فرنسا يعرفوها très bien و les voyageurs يعرفوها. وخدينا épices Colombo, elle est magnifique. وخدينا تانيت, ah non, piment, ah non, je me suis trompée, c'était prévu paprika mais bon, c'est pas grave. ديت Jumbo ولقيت خميره نواره اللي نموت عليها, نموت موت عليها. C'est la première fois اللي شريتهم لي راني في فرنسا, vraiment c'est la première fois. خديت اللبن, انا ما نشربوش اللبن mais حبيت ندير به القلب اللوز. Non, grains de lin, des grains de lin. Bon, خديت le flan, c'est la première fois, ça fait longtemps ما كليتوش يا البنات, يا البنات, longtemps. على بالي la vidéo راهي تبوجي mais ما قدرتش ندير واسمو ب trépied ديالي, donc c'est pour ça ديت alors Jumbo هدايا, ديت جامبو هدايا, alors mouton ou bœuf ونوارا. ديت هادوما كامل و j'aurais dû ندي plus. Donc البنات انا حنزرب شويه parce que عندي اللحم وعندي c'est pas la peine نوري لكم يعني اللحم وسمو parce que نخليه في الفريغو, انا خايفه يدور لي. شريت la viande hachée, شريت côte d'agneau, côte de bœuf, وقيل ما على بالي واش خدا راجلي. وديت ال poulet, هاوليك poulet, وديت semoule كبيره تاع 2 kilos je pense, semoule fine, mais ما لقيتش semoule خشينه pour باش ندير, comment ça s'appelle, باش ندير قلب اللوز, ما لقيتش. وهنايا خديت voilà حال les bonbons حلال, les marshmallows, هادوما les bonbons كاع حلال هادوما bien sûr. Voilà عند توركا, شتو مع توركا هادي ماشي مكتوبه حلال mais مكتوبه voilà en Turquie, donc sûrement c'est حلال. Voilà ديت هادوما les dragées وهادوما cumin, هذا épices poulet تانيت. هادو كاع les épices اللي خديت. Mais je me suis trompée. De toute façon, je me suis vraiment, vraiment trompée. Mais معليش. وهادوما ديت le pain هدايا بزاف بنين, des fois نديرلهم ب les knackis حلال و des petits sandwichs vite fait pour les enfants. و ديت flan تاني واحد اخر هكايا, ديت هدايا وهدايا. Voilà ديت هادوما وشوكولا ما لقيتوش هاولك, non, fraise plutôt. Voilà ديت هدايا هادو les pailles, شريت لهم واحد le thé mes enfants mais ما عجبهمش, عندهم les pailles كبار, ما عجبهمش كامل, فيه des bulles داخل باش شنو. خديت la noix de coco, هذا كاع نشريهم واحد الحانوت مروكي, ما لقيتش حانوت, انا دزيري ما عنديش قدامي, donc c'est pour ça نشري عند واحد مروكي, quoique ماشي قدامي ثاني هذاك le marocain. هدايا ديت les amandes, les gâteaux, راكم تعرفوا نبداو نوجدو من درك, enfin من درك بالك c'est un peu tôt mais نوجدو شويه ناكلوهم après السهره et tout ça, sert à quelque chose. Voilà نواره, je suis très contente, حنا نفرحوا بزاف كي نشوفوا les produits تاع بلادنا. وخديت واحد الخل قرعه صغيره 85 سنتيم, ماشي كاع غاليه. Bon, rien d'intéressant. هادو خديت les gouttes le Châtelet وخديت العسيله, حبيت ندير المقروط mais ما لقيتش la semoule خشينه, donc voilà Nounours. وخديت الحليب, انا الحليب ناخذ بزاف, خديت غير هدايا, d'habitude نشري plus. خديت Fanta orange كيما تاع البلاد, وخديت تانيت l'huile, وخديت حاشاكم voilà bidon bidon هادي la tapette تاع الناموس و تاع الدبان. خديت الحشيش الشربه والحشيش, non, ديت plutôt ماشي حشيش شربه, ديت معدنوس. Voilà, un peu de tout. Voilà les filles. وخديت تانيت الخبز راهو الهيكاك avec مع البرقوق, بالبرقوق. وديت papier toilette حاشاكم. Voilà, un peu de courses و la plupart des viandes درتهم في الفريغو. انا خليت غير le poulet parce que مازالو bien بارد, mais le reste حطيتهم. وشريت تاني كصفايه, هاي كصفايه صغيره هادي quand même 1 euro et quelques, donc voilà, 1 euro, 1,50 euro normalement. Voilà هذا واش خديت les filles. J'espère vous allez tous bien, toutes bien, بصحه وعافيه. والله يرحمها نعيمة ببصة, franchement قطعت لي قلبي ريم غزالي, الله يرحمها, الله يرحم كاع موتانا اللي معروفين اللي ماشي معروفين, اللي معروفين اللي ماشي معروفين, الله يرحمهم. كيما تانيت la femme تاع l'acteur بوشايب تانيك, الله يرحمها ان شاء الله يا ربي ويغفر لهم كامل ذنوبهم من يكونوا من اهل الجنه. هما السابقون ونحن اللاحقون, انتم السابقون ونحن اللاحقون. نتمنى لكم رمضان ان شاء الله يجوز très très bien عليكم وعلينا, بلا مرض بلا هاد الوباء, ان شاء الله يفوت علينا ونولو كيما بكري نشوفوا بيناتنا, نضحكوا بيناتنا. وان شاء الله تولي حياتنا كما كانت بكري. وان شاء الله encouragez-moi les filles, il faut m'encourager, ديروا لي vraiment les pouces bleus باش ندير لكم plein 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 de choses, parce que ماشي مانيش motivée, راني motivée, mais مانيش نلقى يعني كاين شويه les vues قلال قلال vraiment بزاف. بالك ça vous intéresse pas, je sais pas, parce que دوكا موالفه نفواياجي بزاف بزاف بزاف, mais malheureusement دوكا مانيش نفواياجي بزاف parce que voilà جا الكورونا, mais il y aura beaucoup de choses ان شاء الله. يعني voilà, اذا عجبكم المحتوى مرحبا بكم في la chaîne ديالي وصحة فطوركم صحة صيامكم. À la prochaine ان شاء الله. سلام.